Ee schéine gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir d'Emissioun vum 15 Mäerz 2018. Eng Kleederbourse fir de gudden Zweck, ee Projet dee scho seit längerer Zäit am Centre Culturel op der Kap besteet. Hei geet et drëms, dass jidderee seng Kleeder do kann ofginn an déi ginn dann och nees verkaf an dat alles fir e gudden Zweck. D'Kleederbourse gehéiert zu engem feste Bestanddeel op der Kap. Joer fir Joer kommen hei eng Grupp vu Leit zesummen a verkafen gebrauchtent Gezei fir en gudden Zweck. Wir machen seit 21 Jahren eine Kleiderbörse. Die Kleiderbörse findet zweimal im Jahr statt. Einmal im Frühjahr, einmal im Herbst. Zurzeit verkaufen wir die Frühjahrskollektion hier in Kapellen. Wir verkaufen Damensachen, Kindersachen, Herrensachen, Spielsachen und Bücher. Äh, für alle Leute ist etwas dabei. Die Ware wird uns gebracht von Kunden. Wir haben ein Kundenklientel von 500 Leuten. Äh, leider können wir nicht alle 500 Leute zur gleichen Zeit annehmen, sodass wir uns auf 200 Kunden beschränken, die jedes Mal bei uns einen Platz bekommen, um ihre Ware anzubieten. Die Ware wird im Laufe der Woche angenommen und dann freitags und Samstag über uns verkauft und am Sonntag ist die Rückgabe der nicht verkauften Ware. Wir arbeiten alle karitativ. Wir haben einen Stamm von 50 freiwilligen Helferinnen, die uns in dieser einen Woche zur Verfügung stehen, um diese ganz, dieses ganze Projekt äh, ans Laufen zu bekommen. Die äh, Erlöse werden in diesem Jahr an Stimmen von der Stroß gehen, DPCHLeft und weitere luxemburgische Einrichtungen. Wir haben auch noch eine Kleiderstube zu Schuhweiler, wo wir sozial schwache Familien unterstützen mit den äh, Sachen, die nicht verkauft werden, die gespendet werden. Wir sind im Prinzip im ganzen Jahr im Einsatz, um unsere Kleiderspenden, Sachspenden äh, weiterzugeben. Eisen nächste Reportage weist Iech en Trëppeltour, deen extra fir de Weltfraendag zesumme mat der Nopeschgemeng Kielen organiséiert gouf. Mir maachen Gott sei Dank vill Saachen nach fir den internationale Fraendag hei zu Mamer. Et miisst vläicht eng Selbstverständlechkeet sinn, et ass et awer nach net. An ech denken einfach, mir setzen hei vun der Kommissioun an awer och vun der Gemeng, well d'Gemeng ass, de Schäfferot ass effektiv och ganz staark derhannert, fir dass mer dat och ëmmer weiderdreiwen an och mat villen kreative Mëttelen. Dat heescht, mir wëllen einfach besonnesch deen Dag oder zu deem Datum drop opmierksam maachen, dass zwar scho villes, dowéinst heescht eisen Trëppeltour och Mir sinn a Bewegung, dass villes a Bewegung ass, wat och richteg gutt ass, mee leider awer nach net alles. Nach ëmmer gëtt et fir mech ganz grouss Ënnerscheeder an de Salairë vu Mann a Fra, besonnesch am Privatsecteur, wou een einfach seet ëm 8 Prozent. Nach ëmmer si besonnesch Fraen, well d'Frae sinn an der Haaptsaach zu iwwer 80 Prozent allengerzéiend, sinn einfach d'Fraen extrem a Gefor vu Prekaritéit betraff ze sinn. Nach ëmmer gëtt et och ebe fir esou Situatiounen net genuch bëllege Wunnraum. An ech denken och wat d'Scheedung a wat d'Pensiounsrechter ugeet, hu mer nach jett ze dinn. Dat awer elo um nationale Plang. A wann een einfach international Plang seet, soen ech just ganz einfach Zwangsbestietnis, dat heescht den Handel vu Fraen an der Prostitutioun, a soen ech awer och d'Genitalverstümmelung. An ech denken, dat sinn elo 3 Haaptachsen, déi, wann een international kuckt, mee et ginn der nach vill, vill, vill méi. An ech denken einfach, dofir deen Dag an en Zeeche setzen, huet nach ëmmer ganz vill Sënn. Ech hu fonnt, datt mer eppes sollte fir de Fraendag maachen, eppes wat net opwendeg ass, well d'Kommissioun nach net laang virdru bestanen huet. Dunn ass mer op, sinn ech op d'Idee komm fir walken ze goen, an der frëscher Loft eppes ze maachen, well d'Fraen sech ëmmer méi wëlle beweegen an dann och nach gesond derbäi iessen. Dofir hunn ech dunn och un d'Mamer Gemeng geduecht, well mer hei iwwer de Mamer Terrain ginn an d'Madame Jemming huet spontan Jo gesot. Bon, gudde Moien alleguerten. Mir si frou, datt der alleguerte komm sidd, fir hei deelzehuelen. Et ass eisen Trëppeltour am Kader vum internationale Fraendag. Et war meng Idee, nodeems datt ech Presidentin genannt gi si vun dëser Kommissioun, d'Familljekommissioun an d'Chancëgläichheetskommissioun, war et mer wichteg, eppes gratis z'organiséieren, wou jiddweree kann deelhuelen, wat näischt kascht, wat einfach ass, ouni vill Organisatioun. An et ass mer du spontan agefall, vue que datt mer hei op Mamer Terrain sinn, d'Mamer Gemeng mat anzeschléissen, wou hei d'Marcelle Jemming awer direkt domadder d'accord war an mat op d'Boot geklommen ass, fir dat heiten ze organiséieren. Hei ass Mamer Engelsratt, dee fréiere Mamer an Ex-Buergermeeschter, dee weess dat. Ech soen Iech op jidde Fall deenen zwou Chancëgläichheetskommissioune villmools Merci, datt se dat organiséiert hunn. Ech soen Iech éierlech, mir si mam Auto bis op 100 Meter hei bäigefuer. An ech sinn agreabel iwwerrascht, datt esou vill, esou vill Dammen, awer och eenzel Männer de Wee fonnt hunn, fir haut an den Engelsratt ze kommen. Hei ass eng Naturreserv, mee et sinn och Beem, déi en aussergewéinleche Wäert hunn. Dat heescht, wann alles dat géing verwäert ginn als Holz, da géif dat eng substantiell Recette bedeiten fir déi eenzel Gemengen. Et ass awer esou, dass mir virun enger Rei vu Joren decidéiert hunn, fir de Mamer Deel vun dem Engelsratt als Forêt sougenannten als libre évolution ze huelen. Dat heescht, do gëtt net direkt erausgefällt an duerfir ass och den Naherholungseffekt vun deem Ganzen hei ëmsou méi grouss. Well haut sou vill Leit hei komm sinn a well ëmmer gesot ginn, déi Kielener an déi Mamer, déi ginn net mateneen eens. Duerfir, dat häls du fir e Gerücht, an duerfir géing ech Iech proposéieren, dass mer zesumme fäerligst déi zwou Gemengen am Juckelsbësch. Fusionéieren. Awer virdrun en Duell maachen. An dass mer dat, mir hate viru Joren hate mer ëmmer e Bëschfest, wat eis Fierschter organiséiert haten, an dass mer giffen iwwert de Summer kucken, an ech mengen dat kréie mir hin, mat Peki vun Iech a vun eis, dass mer giffe fir d'Leit aus deenen zwou Gemengen e Summerfest maachen op dem Juckelsbësch. Ech menge mir hunn déi néideg Infrastrukturen, mer kënnen do kucken, dass mer Sanitäranlage maachen an dass mer dat kënnten, an Dir hutt den néidegen Duuscht a mir hunn dat néidegt Gedrénks. Nach eng Kéier deenen zwou Kommissiounen e ganz, ganz décke Merci fir des Initiativ. Ech weess, dass relativ kuerzfristeg zustane komm, mee dat ass dee beschte Bewäis, dass och kuerzfristeg eppes méiglech ass bei eis an der Gemeng, dass déi zwou Gemengen, Fréind Schill, eppes kënne beweegen. An deng Idee vum Bëschfest am Jukelsbësch, formidabel. Du muss wëssen, dass sengerzäit, mee dat weess hei kee méi, dat hunn och bei eis doheem déi Al ëmmer gesot, op der Mudderbuch war ëmmer e ganzt grousst Fest dorower, eppes ganz Grousses. An ech géif dat ganz flott fannen, wa mer, wou steet, jo, esou steet mengen ech net méi, mee bref, mir kéinten dat erëm relancéieren. Ech fannen dat eng formidabel Idee. A wann d'Initiativ oder d'Aktioun ronderëm den internationale Fraendag vun deenen zwou Kommissiounen de Lancement vun deem Ganze kéint sinn, ass dat ëmsou méi formidabel. Nach eng Kéier ganz grousse Merci, grousse Respekt, e grousst Kompliment, dass Der de Moien hei waart. Bravo, Madame! Sou. Nach éier mer fortlafen, also déi zwou Kommissiounen hu jeeweils e klenge Kaddo kritt. D'Claudine huet eppes, mir hunn eppes. Unisex, unisex. D'Féier. D'Fête du Grand Âge am Mamer Schlass, dat ass eisen nächste Bäitrag. Dir Dammen an Dir Hären, mir kommen elo zu engem Héichpunkt vun eiser traditioneller Journée du Grand Âge. Ech mengen, et ass näischt fundamental Neies, wat mer maachen. Et ass schonn iwwer 30, bal 40 Joer, datt deen Dag vun haut ëmmer gebraucht gëtt, fir déi Leit vun eise Memberen, déi e ronne Gebuertsdag feieren, fir dat, fir déi ze éieren a fir dat mat deene Leit zesummen ze feieren. Mir als Seniorenamicale maachen dat elo zënter 12 Joer a mir soen ëmmer, wann eis Virfahren och clubméisseg dat net ugefaangen hätten, da giff et net bestoen. Mee doduerch, datt et awer scho bestan huet, wéi mir Wéi mir ugefaangen hunn, si mer mat där Traditioun weidergefuer. An et huet sech ganz schnell och erausgestallt, datt et eng Traditioun war, un deenen d'Leit hänken. An all Kéiers, wa mer dat maachen, déi Journée du Grand Âge, dat ass ëmmer esou virun den Ouschteren, da ruffe mer An da stelle mer fest, datt d'Leit och kommen. Ech verheelen Iech jo näischt dobäi, datt mer versichen, ëmmer e bësse d'Leit heibannen ze behalen, wëll déi Journée du Grand Âge ass a sech eigentlech eng vun deene Méiglechkeeten, déi mer hunn, fir e bëssen eis Keess opzebesseren. Dir wësst alleguerten, datt mir net onbedéngt Sue brauchen, net datt mir onbedéngt onbedéngt vill Sue gär ausginn, Mee datt mer dach fir eis kleng Saachen eng gewëssen Zomm mussen hunn, niewent den Subsidien, déi mer vun der Gemeng kréien. Duerfir entschëllegen ech mech, datt et e bësse méi laang huet misste waarden, bis datt mer eis Kaartespiller verkaaft hunn. A wann dat bis geschitt ass, dann ass dem Tüchtigen keine Grenze mehr gesat. Also nach eng Kéier. Si frou, datt Der komm sidd, datt Der bei eis komm sidd, datt Der komm sidd, fir zesumme mat deene Leit vun eise Memberen ze feieren, déi haut e ronne Gebuertsdag hunn. Ech soen Iech mol alleguerten, deene Leit, déi priméiert gi sinn, ech soen dat, dat ass wéi Gütesiegel, TÜV geprüft, deene soen ech meng häerzlech Félicitatiounen. Mir kréien der ëmmer méi, déi 90 Joer al ginn. A kuckt mol, wéi de Steinmetz sech gusst. An alleguerten déi, déi hale sech hei, also 75 giffen se nach locker mat duerchgoen. Ech wollt Iech awer eppes soen. De Fernand hat mech virun engem Joer mam Wuert geholl. wéi dat géing mat de Seniorewunnenge beim CIPA goen. Also dat kritt Stullgang. An de 26. Mäerz, dat heescht e Méinden 8 Deeg, muer 8 Deeg, hu mer Gemengerot an da gëtt ee Virprojet presentéiert. An zwar wäert dat folgendermoosse goen, D'Gemeng stellt den Terrain an da gëtt an der, wann een erakënnt bei den CIPA, riets, do wou de Parking ass, do kommen déi Seniorewunnengen hin an dat solle ronn 20 Stéck ginn. Déi sinn net ze kafen, mee déi si fir ze verlounen. An den Träger gëtt den Home pour personnes âgées, dat ass déijéineg, déi d'Altersheim exploitéieren. An da wäerte mer och parallel si do wou hannen d'Terrass ass, dat heescht wou de Restaurant vun dem CIPA elo ass, ass jo hannendrun déi Terrass, wou am Summer ëmmer d'Kanner hiert Ofschlossfest hate vun de Fräizäitnomëtteger. Do wäert de Restaurant vergréissert ginn, dass och do méi Plaz herno ass. Wat ass de groussen Avantage? Et geet een an déi Seniorewunnengen, dat ass eppes wéi Appartementer, mee et huet een d'Méiglechkeet awer fir do encadréiert ze ginn, dat heescht e Restaurant ass do, et kann een och herno, an dat ass och e groussen Avantage, ginn si deene Leit, déi an de Seniorewunnenge sinn, ginn déi jee no Disponibilitéit och eng Prioritéit, dat heescht wann een elo e Malheur hätt, an dee kann net méi an de Seniorewunnenge sinn, da kënnt deen automatesch dann och an de CIPA, well net dass déi Leit elo do ufänken an dann herno musse se iergendwou soss goen, fir versuergt ze ginn. Mir waarde elo of, muss jo dem Gemengerot dat als Primeur ginn, a wann deen dat decidéiert huet, da maache mer och eng Kéier mat hinne vun dem Home pour personnes âgées eng Informatiounsversammlung. Dat steet net haut a muer, dat brauch zwee Joer, bis dass dat, 18 Méint, zwee Joer, bis dass dat gebaut ass. Mee da kann awer jiddweree gesinn, dass do eppes Konkretes geschitt. An ech mengen, dass dat do net déi eenzeg Seniorewunnenge wieren, déi an der Gemeng an den nächste véier, fënnef Joer wäerten entstoen. Souwäit ech matkritt hunn, ass och nach e Privatpromoteur, mee dat ass eppes reng Privates, deen niewent dem CIPA, niewent dem Kinneksbond och nach eventuell esou eppes plangt. Mee dat ass Privatinitiativ, ech mengen, do kënne mir net als Gemeng intervenéieren. Ech wollt Iech nach just soen, dass mer kucken, dat ass déi zweete Saach, et ginn natierlech d'Leit méi al bei eis an der Gemeng, wat jo och gutt ass, an dass mer kucken, e Programm opzestelle mat och Home pour personnes âgées, D'Stëftung Hëllef Doheem, déi hunn extra Programmer, déi se maache fir déi eeler Leit. Dat heescht esouwuel Animatioun, Sport, dat heescht en Encadrement, wat awer elo net obligatoresch ass, mee eng, wann ee wëllt dohinner goen, mécht een dat, wann een dat net wëllt maachen, da mécht een dat net. Ech wäert muer de Mëtteg, meng ech um hallwer 5 hunn ech e Rendez-vous mat deenen, a wa mer do méi konkret sinn, da wäerte mer och eng Informatiounsversammlung zesumme mat der Seniorenamicale fir Iech organiséieren. Dat gesot, soen ech Iech Merci, dass Der komm sidd. Déi Leit, déi alleguerten als Comité hei, vum Fernand ugefaang bis alleguerten, déi hannert den Théiken do stinn, déi maachen éierlech gesot ganz vill fir Iech iwwert d'ganzt Joer an ech fannen dat flott. Si missten dat jo net maachen. Si maachen dat onentgeltlech an et gesäit een, dass awer ëmmer méi Leit matginn, grad wéi d'Vertrieder vun der Familljekommissioun an d'Kommissioun vum drëtten Alter. A mir wëlle wierklech do als Gemeng, wëlle mer do verstäerkt dran investéieren, och Är Aktivitéite verstäerkt ënnerstëtzen. An ech soen Iech am Numm vun eis alleguerten dann, Fernand, villmools Merci, dass Der dat gemaach hutt. Fuert esou weider. Är Aarbecht, déi gëtt honoréiert. An ech hoffen, dass der, déi haut priméiert gi sinn, an all déi aner, dass déi d'nächst Joer och nach derbäi sinn hei am Schlass. Oder, an dat ass den nächste Projet, dee mer wäerte maachen, wa mer mat der Musek eens ginn, da wäert d'Gemeng de Sall vun der Harmonie Gemeng Mamer iwwerhuelen. A mir wäerten deen da moderniséieren an dann hu mer niewent dem Schlass hu mer dann och nach do ee Sall, deen dann den Avantage huet, dass een am Schlass, ech soe muss eropgoen, an do hätt mer dann den Avantage, dass dat alles gläiches des Buedem ass a virun allem géife mer do dann eng professionell Kichen dran integréieren, well Dir gesitt, dat ass hei, dat mat deem Gebrauz, dat ass alles gutt, mee et ass awer vläicht liicht iwwerholl. Dat gesot, wënschen Iech nach e schéinen Nomëtteg hei bei hinnen. An e schéint Summer. A mir wäerten eis sécherlech op där enger oder där aner Manifestatioun nach erëmgesinn. Merci fir d'Nolauschteren. Nach eemol zréck bei de Weltfraendag, wou dëst Joer am Centre Culturel op der Kap d'Makadammen op Besuch waren. Et ass awer Usus an och ubruecht, an duerfir erlaabt mer dat trotzdem, dass Der komm sidd, wéi de Marcel Jemming dat virdru gesot huet, fir Theater ze kucken, Cabaret ze kucken. Et ass Usus, dass de Buergermeeschter an all Gemeng op dësem Dag, dee gëschter war, Weltfraendag, dass en do e klenge Message gëtt. Ech mengen, d'Marcel Jemming ass eng, wann net déi dreiwend Kraaft iwwert déi leschte Jore gewiescht, wat d'Chancëgläichheet vu Mann a Fra an doriwwer eraus bei eis an der Gemeng duerstellt. Si huet hire Wee, si huet hir Iwwerzeegung a si mécht dat mat de Membere vun der Kommissioun vun der Égalité des chances exzellent. An et ass och ënnert hirem Impuls, ech wëll och do e puer Äntwerte ginn, déi d'Gemeng gëtt an engem nationalen, och an engem internationale Kader op déi Erausfuerderungen, déi d'Marcelle elo just gesot huet. D'Gemeng Mamer huet 2009 eng sougenannte Charte à l'égalité des chances ënnerschriwwen. Dat sinn eng Rei vun Aktiounen, déi eis verpflicht, déi zum Deel symbolescher Natur sinn, mee déi och konkret Moossname beinhalten. Symbolescher Natur ass déi, dass mer an der Vergaangenheet an och rezent, wa mer nei Lotissementer geschafen hunn, dass mer da Fraennimm gewielt hunn. Fréier waren dat ëmmer al gedingte Buergermeeschteren, et ware Leit, déi soss hir Verdingschter haten. Lo hu mer bewosst an neie Lotissementer iwwerall Fraennimm gewielt. Mir hunn awer och eng Rei vu Sensilibiliséierungsaktioune gemaach, an dat iwwert de Wee vun engem sougenannte Service à l'égalité des chances. Sot Der, wat heescht dat? Mee d'Gemeng Mamer huet virun dräi, véier Joer huet se e Service opgebaut, wou d'Leit berode ginn am Sënn vun enger Égalité des chances. Dat maache mer mat enger asbl 4Motion, déi d'Gemeng bezilt, déi e Budget do derfir hunn, fir eng Rei vu konkrete Moossnamen ze maachen. Dat ass an der Schoul einfach Sensibiliséierungsaarbechten, dass net an der Schoul oder an der Maison relais d'Kanner, déi Jugendlech opwuesse mat esou klassesch stereotyppe Beruffer, och atypesch Beruffer, déi zielen op Jong oder Meedchen. Dat wëlle mer de Kanner vu fréiem u vermëttelen. Dann hu mer och gekuckt, dass Deputéiert Fraen, dass déi an d'Gemeng komm sinn an eigentlech am Virfeld vun de leschte Gemengerotswahlen Fraen ermontert hunn an encouragéiert hunn, fir sech bei de Gemengerotswahlen ze stellen. An ech muss soen, dat huet Succès kannt. Dat hu mir gemaach, oder si hunn dat gemaach an enger sougenannter Bibliothèque vivante. Firwat Bibliothèque vivante? Majo, well Fraen, déi sech wollten zur Politik beruff fillen, op lokalem Niveau, wat déi eigentlech konnten Austausch mat nationalen Deputéierte maachen. An dat huet mat sech bruecht, dass mer e grousse Succès haten, nämlech et waren an déi 20 Fraen, déi op deene 4 Lëschte kandidéiert hu vun den etabléierte Parteien hei an der Gemeng. Souguer csv hat et fäerdeg bruecht, fir praktesch d'Halschent vun hire Fraen als Kandidaten ze hunn. An deen Trend, ob een dat wëllt oder net, an ech fannen, dat ass e richtege Sënn, dee gëtt och bei den nächste Legislativwahlen am Oktober, wäert Der gesinn, gëtt dee virugefouert. Firwat? Mee well eigentlech eng Initiativ geholl gouf, dass Parteien, onofhängeg vun deene sougenannte Quoten, déi se parteiintern virgesinn, dass se se Suen ofgezu kréien an der Ënnerstëtzung vun hire Wahlcampagnen, wa se net 40 Prozent vun de Fraen um Landesniveau drop hunn. Dofir wäert Der gesinn, dass an de Legislativwahle vum Oktober eng ganz Rei vun etabléierte Parteien en héije Prozentsaz vu Fraen op hire Lëschten hunn. Op deng 80! Happy Birthday an nees eng Feier, e weidert Joer, déiselwecht Leier. Eemol méi d'anert an da rëm an nei, awer 't bleift een sech dach meeschtens trei. Et dréit e Meiser ronderëm d'Auer, et gëtt ee midd, och mat der Dauer. Mir struewele weider nach am Hamsterrad a sämtlech Rollen, déi sinn do besat. Tour Latäin, Tour Latäin, alt nach en Tour, dee selwechte Wee, do geet keen aus der Spuer. Tour Latäin, Tour Latäin, ëmmer am Krees, dobäi kënnt de Männi souguer an de Schweess. Familljefester, dat muss ee soen, si mat e puer Pätt méi. liicht verdroen, gëtt ëmmer z'iessen, dat kënnt och mol zréck. Wa keen et matkritt, dann hat ee Gléck. All dat Gedréis gëtt engem dronken, et gëtt mol hëtzeg, da fléien d'Fonken. Géif eppes feele wann et net sou wär, 't wëllt een näischt iwwel, 't huet een sech jo gär. Tour Latäin, Tour Latäin, alt nach en Tour, dee selwechte Wee, do geet keen aus der Spuer. Tour Latäin, Tour Latäin, ëmmer am Krees, dobäi kënnt dem Männi souguer an de Schweess. Seng Frënn, déi sicht een sech aus fräiwëlleg, d'Famill, déi huet een, da sinn onschëlleg. D'Äerd dréit ëm d'Sonn an eis dréit et am Kapp, 't ass nees gutt gaang, et gouf kee Rammerklapp. Geet hin an hier, mol d'ënnescht Iewescht, geet ëm de Fong an ëm dat Liewescht. Et geet am Liewe mol biergop, biergof, gi Bonuspunkten an och mol eng Strof. Tour Latäin, Tour Latäin, mir soe lo Stopp! Schluss mam Gedréins, elo wann ech geliit. Tour Latäin, Tour Latäin, geet nees biergop, op d'mannst mol fir d'Mamm lo mam Trapeliit. Tour Latäin, Tour Latäin, alt nach en Tour, et geet keen aus der Spuer. Schluss mam Gedréins, elo wann ech geliit, fir eis Mamm lo mam Trapeliit. Schluss mam Gedréins, elo wann ech gemeet. Tour Latäin, Tour Latäin, geet nees biergop, op d'mannst mol fir d'Mamm lo mam Trapeliit. Tour Latäin, Tour Latäin, alt nach en Tour, et geet keen aus der Spuer. Schluss mam Gedréins, elo wann ech geliit, fir eis Mamm lo mam Trapeliit. Dat wor d'Emissioun vum 15 Mäerz 2018. Villmools Merci fir d'Nokucken. Ech ginn iech Rendez-vous an zwou Woche mat der neier Emissioun vu Mamer TV.